Gara-gara kejadian malam pagi ini, aku benar-benar merasa serba salah saat bertemu Bunda Rina. Apalagi aku sadar yang terjadi semalam bukan sekadar mimpi manis belaka. Semalam adalah kenyataan, sebuah pengalaman hidup yang pertama di iklim dingin. Untuk pertama kalinya aku menjalin asmara bukan dengan wanita lain yang jauh, tapi bersama Bunda Rina, ibu mertuaku sendiri. Aku jelas merasa bersalah, berdosa, dan ada penyesalan yang terpantik di dalam dada. Namun ada pula api kecil yang mulai menyala. Bara itu seperti tak bisa kembali padam setelah apa yang kualami bersamanya semalam. Sepertinya aku ingin kembali padanya. Ini bukan soal cinta dan pengkhianatan, bukan juga soal rasa dan ambisi untuk memiliki. Semua ini lebih dari sekadar itu. Gerakan lembutnya, suara lirihnya, dan saat dia merengek manja meminta aku untuk terus melanjutkan, semua itu bagai kesatuan yang tak mudah kulupakan. Dulu aku sama sekali tak pernah percaya pada cerita sahabatku. Katanya wanita yang jauh lebih matang dan berusia itu luar biasa. Setelah kejadian suatu malam, aku mulai percaya bahwa usia bukan sekadar deretan angka. Itu adalah jejak yang panjang pengalaman. Aku juga mulai mempercayai cerita sahabatku yang dulu kuanggap palsu. Semua itu karena Bunda Rina, ibu kandung istriku. Semalam salahku juga kembali menggunakan kebiasaan lamaku. Sejak muda dulu. Aku sendiri pada diriku sendiri. Meski sudah memiliki istri yang cantik dan langsing, saya tetap tak bisa meninggalkan kebiasaan itu. Apalagi sejak pernikahan kami memasuki tahun ke-6 dan kami telah dikaruniai 2 anak. Istriku, Maya, mulai terlihat ogah-ogahan. Walaupun kami tampak sebagai pasangan serasi dan rumah tangga kami terkesan harmonis dari luar, sebenarnya mulai rapuh di dalam. Keluarga kecil kami terlihat hangat dan bahagia di mata orang. Namun, malam-malam yang kami lewati lebih sering dingin dan hambar. Maya sering menolak ajakanku. Tidak seperti dulu lagi. Alasannya selalu sama. Kalau bukan capek, ya anak-anak belum tidur. Ketika aku sabar menunggu hingga anak-anak tertidur, istriku sudah mendengkur pula dan pasti dia tak mau lagi. Sebagai suami dan ayah yang baik, aku harus bersabar. Aku tak mungkin egois dan memaksakan keinginanku. Hingga akhirnya kebiasaan lamaku kambuh kembali. Jika istri tak bisa menemaniku, aku melakukannya sendiri dengan caraku. Semua kisahku mulai terukir ketika Pak Herman, ayah mertuaku, lebih dulu meninggal dunia karena komplikasi dan diabetes. Pak Herman meninggal di usia 58 tahun, meninggalkan Bunda Rina, istrinya yang berusia 52 tahun, namun masih menarik sejak ibunya ditinggal mati oleh mendiang ayahnya. Istriku meminta Bunda Rina untuk pindah ke kota dan tinggal bersama kami. Awalnya semua biasa saja, malah suasana rumah semakin ramai dan anak-anak senang karena ada neneknya yang menemani. Namun setelah setahun berlalu, semuanya berubah. Rasa hormatku pada beliau mulai bergeser menjadi perasaan aneh. Hingga kejadian semalam itu terjadi tanpa pernah kusangka sama sekali. Semalam aku pulang dari kantor jam 11 malam setelah mengikuti rapat akhir tahun perusahaan. Badan capek, lumayan lelah, tapi semangatku seperti kembali bangkit saat memasuki rumah. Rasanya seperti kembali tegak di pagi hari. Anak-anakku, Nuri dan Gilang sudah lelap karena besok harus sekolah pagi. Istriku, Maya, seperti biasa sudah mendengkur pula. Sebagai guru SD, hidupnya selalu disiplin. Jam 10 malam adalah waktu paling telat dia tidur dan pasti bangun lebih pagi. Kalau sudah begitu, impianku tentang kehangatan, kasih sayang, dan buayan ranjang seketika pupus. Walau anak-anak sudah tidur, istriku mana mau dibangunkan tengah malam hanya karena aku menginginkannya. Bisa-bisa bukan kemesraan yang kudapat, melainkan omelan kesal. Bahkan pertengkaran yang berkepanjangan. Malam itu semua lampu sudah padam. Hanya tersisa lampu teras depan yang menyala. Aku sudah siap menelan kecewa sebab sudah lebih dari sebulan aku tak mendapat kesempatan.
Terlebih saat ada kesempatan istriku sering berhalangan. Namun semalam semuanya berubah. Saat melangkah pelan masuk ke rumah, aku melihat Bunda Rina, ibu mertuaku, ibu kandung istriku, tertidur lelap di atas matras di ruang tengah di depan TV. Biasanya dia memang sering seperti itu. Mungkin menonton sinetron malam hingga tak sadar ketiduran. Tapi semalam terasa sangat berbeda. Bukan hanya karena gaun tidurnya yang agak tersingkap, tapi juga karena batinku yang sedang hampa. Usianya sudah kepala 5, namun pesona yang ada padanya sungguh tak mudah diabaikan. Wajahnya mirip dengan istriku, anaknya sendiri, tapi perawakannya jauh berbeda. Beliau tidak langsing seperti istriku, tapi juga tidak bisa disebut gendut. Menurutku, beliau lembut, padat, berisi dengan kulit putih yang masih kencang. Awalnya aku membiarkan Bunda Rina tidur di sana. Kalau kubangunkan untuk pindah, biasanya dia malah tak bisa tidur lagi. Jadi aku melangkah pelan ke kamar, mengambil baju ganti, lalu ke kamar mandi untuk mandi. Meski sudah larut malam, aku tetap mandi bukan hanya agar lebih segar dan bisa tidur, tapi juga agar semua rasa inginku luntur. Kuguyur kepalaku sampai kaki, membiarkan dingin malam, meredahkan ambisiku yang sangat merindu pelukan istriku. Akan tetapi, bukannya pergi, rasa ingin itu malah semakin menghampiri. Aku jadi ingin melaksanakan kebiasaan lamaku lagi, hingga akhirnya aku melawan dengan buru-buru keramas dan menyelesaikan mandi. Lalu bersalin kaos dan sarung saja. Usiaku sudah genap 32 tahun dan istriku 30 tahun. Di usia ini sebenarnya aku sudah cukup matang dan bijaksana dalam sikap. Apalagi sudah ada Nuri dan Gilang yang kini duduk di kelas 2 dan 3 sekolah dasar. Malu rasanya jika aku terus bersikap egois. Bulan lalu, istriku juga bilang padaku bahwa kami tak mungkin bisa rutin melaksanakan kewajiban seperti dulu. Katanya dia harus fokus memikirkan hal lain, membesarkan anak, dan bekerja mencari nafkah demi pendidikan dan masa depan anak-anak. Biasanya, jika rasa ingin itu datang dan aku tak punya tempat pelarian, aku akan segera mengambil air wudhu dan menegakkan sholat. Namun, semalam semua jadi berbeda. Aku sudah bersalin kaos dan sarung juga sudah menyiapkan sajadah untuk 2 rakaat. Akan tetapi, jiwaku masih gundah. Dadaku mulai bergemuruh, bukan dengan getaran doa seusai sholat malam yang khusyuk, tapi karena bayangan Bunda Rina kembali melintas di pelupuk mataku. Tidurnya yang nyenyak dan ujung daster yang tersingkap membuatku tercenung dalam hening. Dadaku mulai sesak. Malaikat putih seolah sedang berjuang melawan setan hitam di otakku. Kulipat sajadah dan menaruhnya di atas meja rias istriku di kamar kami. Harusnya aku langsung rebah dan tidur di sampingnya. Harusnya aku mengikhlaskan malam itu berlalu, walau ada setumpuk kecewa yang harus kupendam dan kutelan sendirian. Apalagi jam sudah menunjukkan pukul lebih 11:30 sedikit. Tapi entah kenapa ada sesuatu dalam diriku yang semakin tak bisa kukendalikan. Semakin ku coba memejamkan mata, makin terasa hal itu bangun dan berdiri seperti ingin lari di pagi yang cerah. Makin ku tepis bayangan Bunda Rina dengan segala pesonanya, makin lemah tenaga malaikat putih oleh setan hitam. Hingga akhirnya kaki nekatku kembali melangkah keluar kamar. Aku ke dapur membuat teh hangat agar lebih tenang. Lumayan lama aku membeku di dapur walau teh hangat sudah jadi. Dari sana aku bisa melihat cukup jelas ke ruang tengah. Rasanya perang di batinku makin berkecamuk, ribut sendiri, dan aku tak bisa lagi menahan diri untuk tidak melangkah. Sampai akhirnya gara-gara kejadian semalam itu, aku benar-benar malu dan serba salah jika bertemu Bunda Rina, ibu mertuaku. Jarum jam terus bergerak, sudah pukul 2 dini hari, tepat ketika teh hangat di tanganku kandas tanpa sisa. Kuhabiskan di sofa. Pandanganku masih lekat, Bunda Rina masih sangat lelap dalam mimpi. Wajahnya lembut, senyumnya tipis, menghiasi bibir indah.
Nafasnya tenang, tapi tiap tarikannya membuat dadanya bergerak pelan. Sementara dadaku semakin bergejolak. Kain spray matras berantakan di ujung bawah. Terbawa tarikan satu kakinya yang menekuk membuat daster kian tersingkap. Dalam hatiku berkata, betapa beruntungnya mendiang Pak Herman yang bisa memiliki istri wanita sempurna seperti Bunda Rina. Entah kenapa, khayalanku mulai terpacu bersama kebiasaan lamaku di mana sofa dan matras hampir tak berjarak. Aku menyebut namanya lirih, seperti hanya untuk diriku sendiri. Sementara imajinasiku mulai bermain dengan pikiran sendiri. Bunda Rina, ibu mertuaku memang jauh berbeda dengan putrinya, istriku. Beliau hanya ibu rumah tangga biasa, wanita desa yang kalem. Pembawaannya sederhana, gaya bicaranya lembut, bersahaja, dan sorot matanya selalu bisa meneduhkan lawan bicara. Selama setahun tinggal bersama kami, beliau selalu membuat suasana rumah ini lebih hangat dari biasanya. Beliau selalu menjadi penengah yang bijak ketika aku dan istri terlibat pertengkaran atau saat Nuri dan Gilang tak akur. Beliau juga menggantikan peran istriku menyiapkan sarapan pagi dan membuatkan teh atau kopi di sore hari. Beberapa kali aku pernah berbincang akrab berdua dengannya. Bahkan pernah kucoba dan kutanyakan, "Ibu masih sangat cantik. Apa ibu enggak pernah kepikiran untuk mencari pengganti almarhum bapak?" Bunda Rina hanya tersenyum. Katanya dia tak kepikiran untuk menikah kembali. Dia ingin menghabiskan waktu untuk kami saja. Mending ibu ngurusin anak dan cucu biar nanti bisa ketemu sama mendiang ayah mertuamu di surga saja, balasnya lembut. Setahun ini aku memang sangat akrab dan dekat dengan ibu mertuaku. Malah aku sudah menganggapnya sebagai pengganti ibuku. Sebab sejak kecil aku yatim piatu, diasuh dan dibesarkan oleh paman dan bibiku. Beliau kuanggap sebagai sosok ibuku. Tapi anehnya semalam, semuanya berubah. Aku tak lagi melihatnya sebagai ibu atau mertua, melainkan sebagai seorang wanita. Wanita yang kecantikannya tetap anggun di usia setengah baya. Wanita yang pasti rapuh karena sudah terlalu lama hidup sendiri. Jantungku makin berdegup kencang dari biasanya ketika suara Bunda Rina terdengar lirih. "Mas, ibu kangen." Tubuhnya bergerak pelan, menggeliat lembut seperti sedang larut dalam mimpi indah bertemu mendiang suami. Semuanya seperti mendorong keberanianku. Perlahan aku turun dari sofa. Saat aku rebah di sampingnya, dunia jadi gelap. Tak pernah kubayangkan dalam hidupku kalau semalam aku sudah berani sampai seperti itu terhadap ibu mertuaku. Hingga akhirnya paginya aku benar-benar malu dan serba salah jika bertemu Bunda Rina, ibu kandung istriku sendiri. Keesokan paginya, aku bangun kesiangan. Sudah jam 10 pagi, istri sudah berangkat kerja sekalian, mengantarkan anak-anak ke sekolah. Karena kemarin habis lembur dan rapat akhir tahun, hari itu aku boleh libur. Lagi pula semua laporan kantor sudah kuselesaikan. Suara Bunda Rina terdengar dari dapur sambil masak dan menggoreng ikan bawal. Beliau bersenandung lagu romansa era 80-an. Aku bangkit dari pembaringan termenung sebentar mengenang apa yang terjadi semalam. Berharap semua itu hanya mimpi. Namun saat aku muncul di ambang pintu dapur, segalanya kembali berubah. Aku sadar kalau yang semalam itu kenyataan. "Kesiangan ya mas, maaf ya, pasti kamu kecapekan karena yang semalam." Sapa Bunda Rina, suaranya terdengar lebih kalem. Batinku serasa sejuk diguyur embun pagi walau sejatinya aku kesiangan. Bukan hanya karena cara dia menyapaku yang berbeda, tapi juga penampilannya. Pagi itu dia kelihatan lebih bercahaya mengenakan daster pendek rumahan warna biru muda. Tak seperti biasanya, Bunda Rina tak memakai hijab panjangnya. Rambutnya ikal sebahu diikat santai. Nampak masih cukup lembab. "Nih, sarapan dulu, mas." Kamu itu gara-gara semalam ibu sampai harus repot keramas pagi ini, mas," katanya. Kulihat ada rona berbeda di wajahnya. Senyumnya tetap ramah, tapi pipinya merona antara malu dan menggoda.
Aku menarik napas, menarik kursi kayu, dan duduk menghadap meja makan. Bunda Rina meletakkan sepiring nasi hangat dan ikan. Makasih Bu. Ibu nggak sarapan sekalian? Tanyaku. Iya, saya sengaja bangun siang karena hari ini libur, Ibu. Balasku tak kalah canggung. Wajahku hangat. Setiap kali kami saling bertemu pandang, ada nuansa yang menggantung di dapur. Beliau tersenyum simpul, mengambil piring untuknya, lalu duduk di kursi kayu dekatku. Ada jeda beberapa detik sebelum ia bicara. Karena yang semalam kita udah bersamaan. Pagi ini ibu maunya kita sarapan samaan, Mas. Bisiknya makin menggoda. Aku hanya tertawa kikuk. Kukira beliau bakal marah padaku. Tapi nyatanya beliau sama sekali tak mempermasalahkannya. Maaf ibu, saya beneran enggak sengaja. Anggap saja cuman mimpi, Mas, balasnya. Sejak saat itu hubunganku dengan Bunda Rina tak lagi sama. Kedekatan kami bukan lagi sekadar menantu dan ibu mertua. Pagi itu setelah sarapan bersama, kami melanjutkan obrolan tentang yang semalam di dapur, diwarnai aroma masakannya. Aku teringat ucapan sahabatku, wanita setengah baya yang lebih matang dan berusia memang rasanya luar biasa. Bunda Rina membereskan piring sisa sarapan, membawanya ke wastafel, dan mulai mencuci perabotan. Sementara itu, aku masih terpaku menatapnya yang membelakangiku. Teh hangatku seruput, tapi mataku malah tertuju ke sana. Seketika Bunda Rina menoleh sedikit sambil melempar senyum dan tatapan penuh makna. Ibu tahu kamu sudah lama nggak bisa mendapatkannya dari istrimu, Mas. Sekarang terserah kamu deh maunya gimana. Ucapannya lirih bagai angin pagi. Dan pagi itu sekali lagi malaikat putih dalam batinku dikalahkan bisikan setan hitam yang lama bermain di pikiranku. Entahlah apakah aku atau Bunda Rina yang salah. Tapi yang jelas semua kesalahan pagi itu terasa sangat benar bagi kami berdua. Jam sudah menunjukkan pukul 1 siang ketika kami terpisah. Bunda Rina berlari kecil ke kamar mandi dan aku masih terkaku. Suara gemericik air terdengar, lalu suaranya sedikit keras sedikit ditahan. Tuh kan Mas, kamu tuh bandel banget deh, katanya. Ada nada tawa di balik suara itu, tapi juga ada kekhawatiran. Ibu udah bilang dibuang saja di luar. Kok malah di dalam sih? Tanyanya. Aku tersentak sambil merapikan bajuku. Maaf ibu, saya beneran enggak sengaja, jawabku dengan nada bergetar. Bunda Rina sudah berdiri di depan kamar mandi. Tangannya ditaruh di pinggang, senyumnya cemberut manja padaku. Udah telat, Mas. Kalau nanti ibu jadi kenapa-kenapa, awas loh ya, katanya. Tapi lagi-lagi tak ada nada kesal pada ucapannya. Malah terdengar seperti menunggu reaksiku, menunggu jawaban apa yang bakal kulontarkan atas pertanyaan rumit itu. Astaghfirullah. Batinku seketika seperti ditampar kenyataan. Bagaimana kalau karena aku Bunda Rina sampai... mana mungkin usianya kan sudah kepala 5, sudah setengah abad, setengah baya. Apa mungkin wanita di usia seperti itu mengandung... Wajah istriku dan kedua anakku, Nuri dan Gilang, seperti melintas cepat dalam benakku. Dan rasa bersalah mulai menghantuiku. Aku tetap berdiri di dekat meja makan. Tapi kaki ini seolah tak memijak bumi lagi sampai tangan Bunda Rina mencubitku. Udah Mas, nggak usah dipikirin. Anggap saja semua ini hanya mimpi. Karena ibu-ibu sudah memutuskan menerima Pak Sugi. Ibu sudah menjawab lamarannya dan ibu akan menikah dengannya. Nanti malam, ibu mau bicarakan dengan istrimu, katanya. Bunda Rina senyum bahagia. Aku pun merasa lega. Ternyata Pak Sugi, tetangga kami yang sudah lama menduda, serius. Lelaki berusia 60 tahun yang sudah pensiun dari Pemda Kabupaten kami dan sudah lama menduda menginginkan ibu mertuaku. Ya, begitulah. Akhirnya Bunda Rina bisa kembali hidup bahagia setelah menikah dengan Pak Sugi dengan acara sederhana, dan semua rahasia kami tentang yang semalam bisa tersimpan abadi.
dalam janji untuk tidak akan mengulanginya lagi. Pesan untuk pendengar dari HRSBK. Kisah ini mengingatkan kita betapa rapuhnya keharmonisan rumah tangga bisa terjadi ketika komunikasi dan keintiman dengan pasangan merenggang. Penting bagi kita sebagai suami dan istri untuk selalu menjaga komunikasi terbuka mengenai kebutuhan emosional dan fisik masing-masing. Jangan biarkan ego atau kesibukan menjadi tembok yang memisahkan. Menjaga batasan dalam hubungan kekerabatan seperti dengan mertua juga sangat krusial untuk melindungi kesucian pernikahan. Ingatlah setiap tindakan, terutama yang dilakukan dalam kesendirian atau kerahasiaan, pasti akan membawa konsekuensi. Pilihlah jalan yang benar dan selalu utamakan kejujuran serta tanggung jawab terhadap keluarga yang sudah kita bangun.